Bueno, ahí te muestro el fuego para captar tu atención. Teníamos preparado para hacer una masa, levadura, aceite de oliva, sal y agua. También harina, ¿no es cierto? Y ahí está, ahí está. Sí, sí, te puedes imaginar lo que es, porque no sabes cómo salió. Quédate ahí. Sacamos. Y ahí está el pan. ¿Para qué? A esa olla la enmantecamos y la enharinamos. Y así quedó nuestro pan. Se quemó un poquito, pero mira qué miga que tiene. Está caliente, ¿verdad? Destapamos la lata. El trago no te lo mostramos, pero sí, el mordiscón.